күнүнэн бары Ньурба түмэлин сэҥээрээччилэрэ быйыл дьиэ кэргэн ыла биллэриллибитинэн уонна улууспут 200 юбилейдаах, ону тэҥэ түмэлбит төрүттэммитэ биэһэн сылынан экспозиция дьоруойдарын сыдьааннара диэн проекпыт уочараттаах биэриитин көрөҕүт. Бу манна санатар буоллахха, улууһу аатырдыбыт биллэр биир дойдулаахтарбыт удьуордара туох дьонноруй, ханна баалларый, тугунан дьарыктаналларый, удьуор утума салҕанар дуо диэн буолар. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт Таюрскайдар дьиэ кэргэннэрэ буолар Лена Николаевна уонна Меркурий Юрьевич үтүө күнүнэн. Дьэ, Лена Николаевна, бастатан туран, эн быйыл ааспыт ыйга Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ буолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит биһиги түмэлбит аатыттан. Эһиги дьиэ кэргэн биһиги улууспут эрэ буолбакка, бу Саха Республикатыгар киэҥник биллибит творческай дьиэ кэргэн буолаҕыт. Ол туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Онтон билигин ахтан-санаан ааһыахпыт. Меркурий Михайлович Таюрскайы, Саха СССР үтүөлээх учууталын, Бочуот орден кавалерын уонна бу Кэбискэй үөрэхтээһин системата Ньурба улууһугар төрүттэнэригэр уонна сайдарыгар бэйэтин улахан кылаатын киллэрбит, билэр, ытыктыыр киһибит буолар. Онон бу Меркурий Юрьевич эн эһэҥ аатын даҕаны үһүгэ сылдьаҕын. Олуһун эн бу Меркурий Михайлович эһээ быһыытынан хайдах өйдүүгүнүй? Ото биллэҕин диэбит да эһээ быһыытынан. Онон чэ итини То бастатан туран Анна Андреевна итини он и коллектив кыттыгын оны Ньурба олохтоохторун быйыл биһи музейбыт биһиэн саҕан туолбут итиник сэҕэрдэлиибин. Биһи музейбыт сайда чэчирии турдун, экспонаттар элбии турдуннар. Уонна бэйэбит олохтоохторбут бэйэлэрин материалларын дьиэҕэ киллэриннэр манна бөҕөргөтө турдуннар, хааллара турдуннар, оттон кэтэргэ дылы музей баар буоллаҕына история хаалар, история баар буоллаҕына оттон норуот умнуллубат буоллааччы сөп. Итинэн туран мин этиим Меркурий Меркурий Михайлович Таюрскай 2007 сыллаахха манна 1907 сыллаахха бу Ньурба оччолорго улууһугар кэлбиттэрэ Иркутскай областан ийэтин аҕатын кытары уонна икки убай убайа этэ эдьиийэ баар этэ кини аам кыралара оччолорго түөрт саастаах этэ ону манна туохха кэлбиттэрэ диэн вопрос үөскүүр буоллаҕына Иркутскай областка оччолорго кини олорбут сирдэригэр халаан уута ылан оползень били сир хамсаан үүнээйилэрин иһин үгүн үүннэрбэт эбит онон буоллаан олорор сирдэрэ оччо тоһук буолан кинилэр арый дьахсы оҕус киэҥ-куоҥ сирдэри буланнар оччолорго аттыкылары кытары сибээстэһэн бараннар ол кинилэр оннуларыгар кэлэн манна олохсуйбуттара биэн түөрт семья кэлбитэ онтон ол таһынан 34-тэ да 31 да оҕо этэ Онно кэлэн бу дьэ Антоновкаҕа олохсуйбуттара. А так Антоновка нэһилиэнньэтин, нэһилиэнньэтин бэйэтин аттакылар, конечно, халҕаабыттара, онно кэлэн олорбуттара. Ол кэнниттэн дьэ кинилэр дьиэлэрин уоттарын кыра харчыга атыылаһан баран ити кэлбит дьоннор ол иһигэр мин эһэм кэлэн маны олохсуйаннар дьэ үөскээн кэҥээн барбыттара. Онон, конечно, итиннэ иһигэр хаһан көрдөххүнэ билигин чахчы даҕаны бу Ньурба Антоновка сирэ Ньурба Антоновка сирэ дьахай киэҥ-куоҥ бастакы кэлэр воспоминаниеларыгар туох да үрдээхтик впечатление хаалан хаалбыт этэ дьоннорго тоҕо диэтэххинэ киэҥэ-куоҥа куочайбыт аҥаар суута-хаара ото-маһа онон буоллаанаттан уонна манна ити аттыкылар бурдук ыһар этилэр ол бурдуктара Онтукалара барыта естественно биһиги кэлбит дьоннорго санааларын элбэ көтөхпүт этэ, онон буоллаан маны хааларга диэн быһаарыммыт этилэр. Вот онтон дальше этэр буоллаххыттан кини манна уже гимназияҕа, оскуолаҕа киирэн үөрэммитэ, онтон Дьокуускайга баран эмиэ үөрэммитэ. Онно үөрэҕэр үөрэнээччин билэрбэтэҕэ, тоҕо диэтэххэ хачча үп тиийбэтэккэ, иһитэрбэккэ манна кэлбитэ. Манна кэлэн эмиэ Бүлүүскэй Бүлүүгэ эмиэ үөрэммитэ, учуутал үөрэҕэр. Ол дьону бүтэрэн кэлэн баран дьэ манна Ньурба улууһугар оччолорго учууталынан үлэтин аҕалаабыта. Вот мин эһэм вклада историяҕа, Ньурба улууһун историятыгар уонна Антоновка нэһилиэнньэтигэр бэйэтигэр улахан. Тоҕо диир буоллахха, оттон кини киһи буолан баран, үлэһит буолан баран. Учуутал буолан баран Антоновка курдук сиргэ, Малыкайга, Чукарга, онно даҕаны элбэх нэһилиэктэргэ үлэлээн ааспыта. Оччолорго кадрдар суох буоланнар постоянно дьоннору хамсатар этилэр, аҕырталыыр этилэр. Онон түөттүү ин кылаастаах школалар им баар этилэр, оһен боллааны хамсатар этилэр. Уонна Тараҥастаахха уонна Антоновка детдомугар үлэлээн ааспыта. Эбэтисэйдээбитэ, оттон бүтэһик үлэтэ икки школатыгар учууталлаабыта. Ону, конечно, киһи быһыытынан мин эһэбин аныыбын маннык диэн оттон Жахай культурнай уонна прогрессивнай киһи этэ. Билиитэ-көрүүтэ сүрдээх этэ. Историяны Чахайын өбүлүүр этэ уонна ааҕар даҕаны этэ. То уонна бэйэтин хоббита диэн этэр буоллахха манна үүнээни үүннэрэр этэ төһөбүлээн. Дьэ ол черемуха буоллун, рябина буоллун, туох буоллун, ол моркова, огурсуута, хибэккиитэ. Оннуттан Чахайын селекцияны дьарыктанар этэ. Аха, онон буоллаҕына селекцияны дьарыктанар буолла үүнээни үүннэрэр этэ, онно туох да Чахайын болҕомтуур этэ вопростарга сөбүлүүр этим уопсайынан иһиргэ ыстаҕас этэ. Оттон баар бээтин омугунан да буолуо, нууча буолан, онон буолан туохтуур этэ. Итиннэ улаханнык болҕомтуур этэ. Оттон ийэм туһунан кэпсиир буоллаххына, оттон мин ийэм иитийэх Меркурий Михайлович Тойгурскайдарга, Тойгурскайга уонна Кини хара хатыыһыт ити манна музейгытыгар аһаан музейгытыгар хаацкаҕа бохут таһыгар турар ити бытыктаах киһи буоллан итинин төрөбүт эһэм кини быллаана бу Меркурий Михайлович Таюрскайды Бүлүүгэ олорун бэккэ билсэллэр эбит оччолорго ону билсэн буоллаан оттон ол оҕолонон хаалар бээтин кулутугар ол оҕотун буоллаана эмээхсинэ ылыммат. Онон буоллаҕына кини вынужденно бу Меркурий Михайловичтыын кэпсэтэн манна Ньурбаҕа балтараалаах оҕону ыарҕаҕа ууран баран манна куобахтыы иитэр баран манна Антоновка аҕалар буоллаати уонна ииттэрэ биэрэр. Боһуут балта аҕам кэргэнэ. Онтон уоллаах ити Коля диэн. Уонна буоллаҕына туох диэхпиний Итидигэ уонна ону була Тойуускайдар ииппиттэрэ. Мин көрөрдөхпүнэ маамам өлбүтүн кэннэ иитэн быттара Тойуускайдар. Тыһыынча туохха биир ааспытым кэннэ маамам өлөн хаалбыта. Михайлович сүнньүнэн ииппитэ миигин. Төрөппүт аҕам турар диир кини буоллаҕына купец этэ туохха баһуукка Баһукка купеһынан үлэлээбитэ. Уонна манна бу Ньурба иһигэр, Ньурба иһигэр икки, үс дьиэлээх этэ, бэйэтэ. От ити ветеринар былыргы лабораторията буоллаҕына мин аҕам дьиэтэ этэ. Оннук уонна уонна булаттан кини билин Бүлүүгэ өлбүтэ 1995 сыллаахха миэхэ кэлэ сылдьыбыта өссө. Оҕолорум уолум биэстээҕэр, биирим үстээҕэр. Ону кэлэ сылдьаммын, онно өлбүтэ, оттон кини буолана оҕолорум туоҕар Меркурий ыарахан сырыттахпына, Меркурий ыарахан сырыттахпына, Ленаны буоллаҕына туохтааҕар, иккилээҕэр кэлэ сылдьыбыта. Ону кыайан көрбөтөҕө дьаҕа диэбит буолан. Кэлэн миэхэ киирэн таххыбыта эрэ, Тараплюс диир этэ, ньуусалар эрэ саҥарар этэ уонна Ньуогу диэн чай испэккэ баран хаалбыт. Онтон ити 65 сыллаах тахсан көмпүппүт кэргэмминэ. Ол, ол хаартыскатын буоллаҕына быйыл ол памятник хаартыскатын миэхэ быйыл биэрдилэр. Бүлүүгэ баран уруулара дьонно биир киһи өлбүтэ, онно көмпүттэр, бырааттыы убайдара тохтор өлбүтэ. Онно ол мин аҕам аҕам онно таһыгар турар памятнига туох да дьаха үчүгэй турар эбит. Онун буоллаана мин эһэбэр олох муҥура махтанабын, тоҕо диэтэххинэ тулаайах оҕону ийэбин киһи гынан тумбу биһиги бу манна төрөөн үскээн олоробут. Таюрскайдар. Икки икки ийэбит баар, икки мамабыт, маабыт икки уол төрөппүт эмиигин ону убайбын. Оттон оннуттан бу мин оттон таптыыр өбүлүүр кэргэним олорор. То естественно, дальше оҕолунан чэчирээн кэҥээн киирэн бардахпыт. Вот билим түөт сиэннээхпит. Оттон биһи ону көрө-көрө үөрэбит. Оннуттан ситиһиилэригэр наһаа оттон ис дууһабытыттан эмиэ үөрэбит. Тонно олохпутугар уонна Михаил Меркурьевич Меркурий Михайловичка, конечно, махтанабыт бэйэбит эһэбитигэр. Оннук Таюрскайдар, дьиэ кэргэн Таюрскайдар диэн оттон билигин этэбин дьэ улуустара буолбакка республика кытта биллэр дьиэ кэргэн буоллаххыт бу Меркурий Михайлович аата халҕана турар буоллаати. Онно көрө буллум. Оттон биһиги фондабытыгар Меркурий Михайлович личный фондата баар. Үчүгэй интэриэһинэй баа былыргы хаартыскалар уонна бу үрбэһис отутус сыллааҕы оскуола уонна учууталлар хаартыскалара баар. Уонна таһаамай оттон туоҕа бу «Мои воспоминания образования» диэн рукопиһа баар. Бу Мин бу маны көрөн бараммын, туох дии санаатым, маны эбэһээт олох бэчээттээн таһаарыахха наада. Биһи оттон бэйэбит сайтыгар бастаан таһаарыахпыт. Олус интэриэһинэй баҕайы уонна олох хуруйар дьоҕурдаах эбит олох Меркурий Михайлович. Интэриэһинэй баатык олох улахан ханнык да хуруйааччылартан олох уратыта суох бу үчүгэй баатык туохтыр хуруйар. Уонна манна хаамай оттон сыаннаһа диэн бу Сүүрбэһис үйэ саҕаланыытын 1911 сылтан кини хаҕалаан суруйар, онно били хайда оскуола киирбитин уонна үчүгэй баатык онно бу Марха ол хаҕана баллаҕына бу туох оскуолалар биэс эр оскуола баар аны бу Марха улууһа баллаады ол хаҕана Марха улууһугар үрдүнэн сэттэ аҕыс эрэ үөрэхтээх учуутал баар эбит. Аха, уонна баллаҕына в основном били таҥара священнослужители диир үөрэтэллэр, уонна кинилэр закону Божьему үөрэтэллэр. Уонна бу манна кини үөрэммит эбит бииргэ бастакы коммунист Дора Самуиловна Жиркованы кытта Михаил Васильевич Мегежекскай кытта бииргэ ол хаҕана үчүбааты кытта хуруйбут, ол хаҕана это был Миша Ксенофонтов диэбит, өссө үчүгэйдик Мишка Ксенофонтов диэбит олорду бииргэ алтыспыт үөрэммит оҕото буоллаҕа дии. Оны үчүгэйдик суруйар. Они очень учились отлично, и за это им прощались многие шалости диэбит, особенно Миша Ксенофонтову. Онон тытыы баҕайы оҕо быһыыла. Аха, онон үчүгэй баатык туохтаатылларынан суруйбут. Уонна то биир интэриэһинэйэ диэн, бу манна олунньутааҕы революция туһунан суруйбут. Яков Аркадьевич Попов тобааста Унаха ытыктыр учуутала эбит. Уонна, кстати, маннаттан эттэххэ, Яков Аркадьевич Попов үөрэтэр ньыматын уонна хуруйарынан бэйэтин олоҕор, бэйэтин үлэтигэр кинини холобур оҥостон кини курдук үлэлиир эбит. Тоҕо диэтэххинэ, аны бу манна эмиэ баар. Бу уже Меркурий Михайлович бэйэтин үөрэнээччитэ хуруйбут. Онно эмиэ олох копия курдук Яков Аркадьевы хайаабыт һэп. Ровно оннук үөрэтэр эбит Меркурий Михайлович. Спокойнай баҕайытык оҕо өйдөөбөт буоллаҕына кэлэн олох бардым үчүгэй баҕайытык туох даҕаны кыырбакка улахан куолаһын да хоноппокко оҕолору үөрэтэр эбит. Аха уонна очень спокойный, терпеливый диэн. Хэп олуһун балаана оҕо барыта кини олох ытыктаан истэр туохтыр эбит. Хэп. Ону бу манна олунньутааҕы революция буолбутун манна кулун тутар ыйга бу манна курах кэлбит, ону Яков Аркадьевич кэлэн этэр балладе оскуолаҕа. Ону бурдук диэн Я вообще сначала не понял, что это значит царя свергли диир. Но все радовались дир, ну, училище, и полицейный. Онтон ары диэлитигэр барбыттар, били онно бу Тарасов Дорофейтин, эми билер ааппыт, бу Антонов колохтооҕу ол хаҕаныттан эми оҕо Аха, Быгаабышев диэн оҕонньорго олороллор эбит, онно киирбиттэрэ бала оҕонньор Антоновка оҕонньоттор мустубуттар эбит бары. Аха, уонна баллаҕана дьэ бу туох буолла дииллэр. Туох бу царя свергли диэн хэп, ону баллаҕана туох дииллэр эбит, оҕонньоттор бала все были растерянные диир хэп, все были растерянные, уонна баллаҕана маннык дииллэр эбит хэп говорили приглушенно хэп ахали вздыхали ага уонна дураки антоновские что кричат ура и радуются как мы будем жить без царя дииллэр эбит оҕонньоттор ага и ладно там полицильные радуются а крестьяне-то чего радуются их же царь не обижал Вот видите, да, ол хаҕынааҕы били туох сыһыан да. Аха, холобур простой народ биле биһитинэ хэбиэскэ хаҕын үөрэтэллэр царизм, угнетение диэн. А оказывается, простые крестьяне-то они так себя не ощущали. Царь же нас не обижает, а за что его свергли дииллэр эбит. И особенно возмущался старик Наговицын улаханчууру диэбит. Эмне биллэр ааттар диэбит. Ага, онтон естественно эдэр ыччат баллааны үөрүү, көтүү бөҕө буолбут. Уонна манна интэриэһинэйэ диэн бу Меркурий Юрьевич эттиҥ диэбэт да кини Дьокуускайга били училище киирэ Вообще тэрийэн бөҕөйбүттэр кинини. Аха 2910 сыллаахха ол бириэмэни кини хоруйар хэп. Аха Максим Аммосов выступлениетын истибит, Барахов выступлениетын истэрин, да, они все были тогда молодые диэбит. Прогрессивный Прогрессивный. Аны баланы биле билебит деди учебниктан Ыртинскай биле кыһыл этэрээде Иркутскайтан кэлэн, хайдара мирно биле балхабеска балаха олохтур дебат. Это в июле 2000 отойын 2910 сылга. Аха онна биле үрүҥ отряд капитан Бандалетов киэнэ биле баран иһэн туох баатык ону көрсүбүттэрин эмиэ этэр. Ол хаҕан оҕолор били приютка олороллор эбит. Онтон аны август ыйга төптөрү поручик Гордеев кэлэн били былааһы ылар. Те короче оннук үчүгэй бааты куруйбут хэп. Онно били ааттарын, туохтарын атаман Красильников Иркутскайга былааһы ылбыта диэн аны Дальний Востока бу Дьоппуон туоҕа хэриитэ били хайаата кэллэ диэн Ол бириэмэни ол кэнниттэн балаана аны уже бу хүрбэһи сотутус сылларга хайдах билэ оскуолалар тэриллибиттэрин хоруйар. Онон олох просто тонючалый ценный материал. Ага. Онон тухалаах боло учителларга эрэ буолбакка, бу киэҥ араҥаҕа особенно бу үүнэн эрэ көлүөнэбитин ол хаҕанааҕы толорбут бэйэтэ хараҕынан көрбүт туохтаабыт киһи хуруйбута бу манна олох прямо аахтахха киһи хараҕар барыта көстөр. Ага. Дьэ итинник уонна оттон билигин Лена Николаевнаҕа киириэххэ. Лена Николаевнаттан эмиэ бу улууска биллэр уонна бу искусство оскуолатын биир тутаах учууталаҕын уонна оттон элбэх ити үтүөлээх эрэ буолбакка элбэх наҕараадалааххын оттон мин таайан олоробун эн хаан улахан наҕараадаҥ отто үөрэнээччилэриҥ ситиһиилэрэ буоллаҕа дии Оны ити туһунан уонна кими ордук ааттыаҥ этэй? Хотя, конечно, они все родные, Да. все, все любимые. Ото мин искусство оскуолата үлэлээбитим уже 39 сыл буолла. Ол тухары ча ким этиэхпин сөбүй Павлова Полина, кандидат искусствоведения Уфаҕа искусство оскуолата үөрэнээччи. Полина. Полина, аха. Ол кэнниттэн Колмогорова Машенька эмиэ араас конкурс, республиканскай конкурс кыайыылааҕа Дальневосточный институт бүтэрэн баран эмиэ Дьокуускайга үлэлиһиджэр, дыши номер один. Ол кэнтэ кими Прокопьева Александра олох киэн туттар үөрэнээччим, международный конкурс «Розовая чайка» там призера. Аха, билигин кидеме Якутскай били Эмилия Николаевна курдук учуутал буолуохпун баҕарабын диэн музыкальный колледжка үөрэнэ сылдьар. Уонна то блин кырачаан Федорова Милана диэн эмиэ Милана. Милана. Тухпутугар арайан бүтэркилен оонньооччу. Ити мен аһаа олох талааннаах оҕобун хата ити ми розовая чайкаҕа эмиэ бастакы место ылан онно вышивымнар көрөннөр эмиэ биһи хаҕал диэннэр ылбыттара блин онно үөрэнэ сылдьарча баҕар сотору эмиэ бэйэтин аатын ааттатыа үчүгэй баайы яркай баай үөрэнээччи Чэ вот ити курдук. Тоҕонно өссө элбэхтэр. Ото элбэхтэр, конечно. Бүтэрэн уже учуутал буолбут дьон элбэхтэр. Оннук 39 сыл иһигэр. 39 сыл иһигэр. Хаһан эрэ 39 сыл буолбут. Уже. Уже били дьыл хонук диэн аттыллар ити Да, да, да. Оттон дьиэ кэргэн оттон бу иһигэр оттон Меркурий Юрьевич эттэ дибит икки кыстаахпыт түөтииннээхпит диэн Аха, кыргыттар оттон кыраларыттан биллэллэр манна. Аха, онон олох анаха активнай били жизненная позициялаахтар диэххэ чылыйтахха уоннаттан ол да быһыытынан билигин олоххо эмиэ бу улаатан баран ыал ийэлэрэ буолан баран билигин оттон туох даҕаны бу тэрээһиннэртэн туора турбаттар. Онон бу дьиэ кэргэн оттон итиннэ туох кириэттээххитий, туох традициялааххытый, нико олору иитэн таһаарарга. Оттон би улахан традиция диэн суоҕа буолуо. Буолан баран, конечно, маннык определенный каноннар бааллар. Ага, тоҕо диэтэххинэ, бастатан туран биһиги оҕолорбут биэрэрбит диэн аастаах дьонноргутун убаастаан диэн. Аҕа аастаах дьонноргутун убаастаан, кинилэр этэллэрин тылларын истиҥ, холобур оҥостуҥ, аһа онуттунна дьону хаһан даҕаны араарыма диэччибит. Иитэрбитигэр дьону дьону кытары тэҥ буолуохтааххыт диэн. Итини бастатан туран ити туохтар бааллар, направлениелар бааллар, онтон оҕобут кыргыттарбыт иитээһини кыргыттар буолар быһыытынан буолла биһи маамабыт ну улахан болҕомтону уурар буолла. Мин лиятах буоларым чуоккай. Аха, оттон ол Онно итээһиҥҥэ оттон онно бэйэбит бэйэбит эмиэ олохпутугар оттон эмиэ холобур курдук буола сатыыбыт тоҕо диэтэххинэ оттон кинилэр көрөллөрүгэр эмиэ кимиэрэ тардыһыахтаахтар буоллаат оттон ол чөлөҕө тутаатыыбыт хайдарыттан эмиэ искусствоҕа эмиэ охтоһатыыбыт тоҕо диэтэххинэ искусство киһини объединяйдыыр диэххэ наада ким ханна дьоҕурдааҕа буоллаҕа диэбит буллан итиннэ эмиэ А так маннык именно биһиэхэ там секрет именно типа маннык установкалы установкалы олорбутар туохтаахпыт общий канон онно буллана самое главное там дьиэгэр атмосфера барыта үөрэ-көтө буолар үлэ буолан үөрэ-көтө үлэлиэхтээхпит таптал буолуохтаах убастааһын буолуохтаах онон барыта сатанар курдук Вот. Тыммаабыт үксүн биһи Вот иһин бир родительдерин көрөннөр примерлар буоллахтар бат тако биһимир куридин эме үлэ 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 диэн баран охтубут дьоммут. Ол холобур отношение к работе, отношение между собой, хайдах сыһыаннарбыт. Оҕолор көрө көрөлөрүн бир онтон үөрэнэллэр. Онон мен наоборот искусство скотом бүтэрбиттэр иккиэн икки кыргыттар. Ол иһин холобура бии үөрэхтээһин бир бу оҕолор хайдыыларыгар били туохтаах буолла играет важную роль диэбит курдук. Били воспитывает дисциплину иһин бир уонна бэйэлэрин Трудолюбие. Трудолюбие. Дисциплина. Оннукка үөрэммит оҕо чугурдук дальше да бир бара турар бир үлэһит буолаллар. Тонон билин эдэр ыаллар хитинеметтон холобур мустухтарына аха оҕону иитэргэ, аха бэйэ сыһыаҥҥа мен оттон эһитини олох оттон лет 40, наверное, диэххэ баттаса тоҕус сыл оскуола үлэлээбит буоллаххытын миралын вообще бир оскуола үөрэммиппит мира диибит аха онон хайдара барыта хаамай оттон бу туоҕа тирэҕэ иһинэ тапталгыт бу диһаны батта бэйэ-бэйэҕитигэр таптал, оҕолоргутугар таптал, дьоҥҥутугар таптал, аха убаастаһыы итинтэн тахсар буоллаҕа дии барыта. Убасталахан Андреевна, онно музей коллектива. Биһи булланы бэйсиме абытаатыттан табүскөдүр аттарыттан бу эһэбит воспоминанияларын туттарар гынабыт. Рукописная. Лилеринен Вообще уникальный. Уникальный туохтар баалар. Этиилэр баалар, оны булан ийэхэ туттарбытын көҥүллээн. Так, оны буллана, оны бу эми бу мына харандааһынан хоруллубут бу. Эссе. Харандааһынан хоруллубут воспоминаниялар баалар. Бу манна дьэ ааттара уоллара кимнээх бааллара дьэ бу Антоновка кимнээх олорбуттара Балакшиннар 1927 сыллааҕылар воспоминаниялар туохтар барыта баар. Ону бэйэбит Ньукпа музей тутарбытын көҥүллэ. Еще раз. Еще третий раз. Спасибо. Просто ценные такие уникальные туох киирдэ фондабытыгар. Спасибо. Биги бу ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитер улахан махтанабыт, махталбытын тиэрдэбит. Уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-хоргуну баҕарабыт, өссө үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Бу Меркурий Юрьевич оттон эһэтин буолун батан эмиэ оттон бу үөрэҕири систематыгар үлэлиир сылдьаҕын интигэ ону депутаккын эмиэ онон ити үлэҕит билигин өссө эдэр буоллахпытчы аха үлэҕит өссө үлэҕит өссө эдэрбит өссө ситиһиилэр кэлэ турдуннар аха оҕолор этэҥҥэ буоллуннар кыргыттар даҕаны күтүөттэр даҕаны иэннэр эмиэ онон удьуор утума салҕана турдун Байба ынырбыгытыгар махтал. Но.